ndinaika status ina yake pa Facebook chapompano ndimanena kuti kumalawiko tikalola mchitidwe wa surrogacy anthu atakupanga ndalama kwambiri. Ndipo panali mafunso ambiri pamene mbokuonera kuti kodi surrogacy ndi chani. Lero ndikufuna ndilongosole sangasanga start the clock. Okay, surrogacy ndi mchitidwe umene anthu amachita kuti iwe ngati sutha kubereka mina chiberekero chinawonongeka kapena uli ndi wolumala unachita ngozi kapena iweyo basi ndiwe chumba koma madzira ako ndi abwino umatha kupita kwina kutenga madzira ako aja ndi ukayika mwa mzimayi wina uja akunyamulira mimba ija pepane ndifatumbuka mzimayi wina uja akunyamulira mimba. Ne zimene zizi paziko panopa zimachitika kwambiri kumaiko akunoko ku Asia, ku Thailand, ku India. Koma panopa maiko ambiri anapanga bani mchitidwe wa surrogacy. Ne panopa kwasalira ndi ochepa kwambiri kumaiko ngati ku Mexico, Russia ndi Ukraine. Koma panopa Ukraine ndi Russia mmene akumenya namo malonda kapena mchitidwe umene wasokonekera kwambiri. Ne pamene ndimanena kuti ndi mtengo umene amalipira anthu amene amapita kukafuna azimayi ena kuti aberekere ana kumalawiko kuti tikuchedweranji tikanapanga zindalama za nkhani. The cheapest chochipa kwambiri mtengo umene amalipira wochipa kwambiri ndi $80,000. Then maona $80,000 ndi 200 million malawiko achakupita nsogolo. Rate here also ndapanga times 2,500 per dollar. It's higher. They imagine kuti ifeyo monga dziko losauka, dziko lilibe forex, tilole kuti anthu azibweresa ndalama zimenezi. After all, azapeza anthu oti siyana yayi amapeza azimayi ndipo kumakhala kuyeza munthu amayeza kuti uli ndi my infections kodi uli ndi ma predispositions ena kuti kumakhala kuyeza ne munthu umachita kusaina contract. Okay, then ndi of the view kuti ife monga mala tithamange anzathu asanazindikire tilole mchitidwe umene kuli anthu andalama koopsa kuli anthu ngati kunoko ku China ma movie stars amabereka ana through surrogacy. Ngakhale kuti kunoko is illegal amapita ku United States. Kuli anthu ngati china Kim Kardashian aje ndamene amakonda kubereka ndalama zambiri. Iwo acha amaopa kukamba kuti ndikabereka mwana ndikhala ndi wrinkles chani ine ndine model ndi amakapeza mzimayi wina ndi kuti amankhutulira zindalama atha kukhala kuti amabereka ma million kumene. Komano ndizovuta kupeza munthu number 1 ku United States. Mchitidwe wa surrogacy ndi odula kwambiri. Mwina $120 kumapita kumwamba. Ndi anthu aja amafuna kuchipirako pang'ono. Ndi chifukwa chake amapita ku Eastern Europe, ku Georgia, Ukraine ndi Russia. Koma kumene kupanopa kwavuta ndi ife kudamala. Mukuiona bwanji nkhani imene. Ndi kodi surrogacy zimayenda bwanji? Okay. Mzimayi amene atanyamule mimba amakhala sizoti amagona ndi abambo amene akufuna ku mimba iyayi. Okay, ena akafuna zimatheka unena kuti titenga mzimayi wa ku Malawi apa abambo achokera kunja azagona ndi mzimayi uja atenga mimba mwana uja akhala wa madzira ake imeneyo ndi mbali ina ya surrogacy. Then pali surrogacy ina imene iweyo amakutenga mzimayi wathanzi iwo awiri aja amabwera atenga ukala wa bambo ndi madzira akadzi awo abambo aja apanga IVF, in vitro fertilization, osati in vivo. In vitro ndi ya test tube, in vivo ndi ya munthu mzizi wa modern bagaya sidodolo kuma modern bagaya sichitsiru ndi amatenga dzira lija loti alipanga fertilize ndikulipanga implant mwa mzimayi. Amapanga maembryo angapo
chifukwa choti ma chances oti ipange implant successfully nthawi zina amatha kuchepa. Ne imene yagwira ndekuti munthu uja zimayi atenga mimba, akhala ndi mimba. Mimba yoja zilasilake ukala siwa mamuna wake ndi wobwera. Okay, ndekuti iweyo kumanyamula mimba ichi ukabereka mwana uja amapita naye ene yake. Okay, anthu ambiri amasusana ndi mchitidwe umenewu chifukwa choti azimayi ambiri akanyamula mimba amakhala emotionally attached kwa mwana uja. Ndizimavuta kuti munthu watenga mimba, walera wekha mimba, kudya mango, kudya doti, kenako ena kuzangotenga mwana uja. Psychologically ena amati oh no, this is koma ndi pamene kumabwera no machani ma therapist kumakhala ma separation procedures kuti mzimayi uja kumuwuza at every step kuti mwana wese wako chani akabwera ine akaje ndikumutenga. China chimene chimavuta kwambiri ndi malamulo. Number 1, mwana uja ayenera kukhala ndi passport ya ku UK, passport ya kunja. Mwana asanakwanise zaka chani, asanakwanise ndi mwezi umodzi womwe. Ndikumafunika legal infrastructure yoti akabwera akunja aja atuluke ndi mwana woti ali ndi passport. Ndi mayiko ambiri zimene zimavuta chifukwa chake si illegal. Chifukwa choti zimalowa ngati ku trafficking chanjane, koma ukangopanga create supportive process ngati ku Ukraine, mumapita mukakumana ndi mukasankha kuti ife tikufuna donor uyu. Donor uja musainira contract. Then ikamaliza pamene pajapa ayamba mapepa. Mwana wa bwana ndi nsikana ampanga register as mwana wa ku dziko lina. Chilichonse chimakhala mu process yake yabwino. Kumalawi ndikuwuzani kuti Itha kupanga zindalama kupsa ndi imene amati chani fertility tourism. Zingati ife timapita ku India ukafuna mankhwala cancer kachani ukapanga seeds chimodzimodzi. Azimayi aku Malawi can be empowered. Ndalama mbwe, Forex mbwe. Ndikuti boma pamene pajapa lizitenga poso tuma tax. Ndikuti pamene pajapa sa ma private doctors, ma private clinic abwera kuno kumbwe, kubwera anthu ndi zitsulo. Azapanga ma private clinic kumene kujako. Malawi ndikuti kandalama, economy kupita pasogolo. Chimene chingavute pamene apo ndi psychology. Kunena kuti munthu uja wabereka mwana weni, mwana uja ena ndikumutenga. Koma tu munthu uja amakhala atafuna ndi psychologically sizoti ndi burden yayikulu kwambiri yayi. Koma tingochosapo izozo za malamulo kuloleza zimenezi kutha kukhala zindalama mbwe. After all, si uhule, after all, si chigololo. Ndi ineyo am for surrogacy. Ndikufuna Malaiko titaganiza mwakuya kunena kuti kodi izi zingatipindulire. Ine ndikuona ngati zikutipindulira chifukwa chokuti ndalama tilibe, ndi azimayi ambiri mungokhala anthu ali mchitawiramo. Kukupasa 200 million ku Malawi konde kuti wewe moyo wako wasintha wafika kwa anthu andalama, kwa anthu what we call rich people. Ndekuti poti ku Malawi ko malamulo athu ndi achalichiwa zimene ndi limodzi ndi zimene zingavute chifukwa choti akatolika amapanga oppose amadana ndi surrogacy. Asilamu officially amadana ndi surrogacy. Komano dziko ilili sila chalichi, dziko ilili sila asilamu, iwo azikana kuchalichi kwako koma kuli anthu ena oti atha kupindula nazo izizi. Ndi cash flow iziyenda motero. Tourism ikwera, health industry ipindula kuli zisulo ndi kuli ma diagnostic kits chani, support systems, ma psychologists, ma doctors, ndi kuti kumene koko kulowa ndalama kufunika sokupanga set up a whole new industry. Ndi kuti ma lawyer ikafika nkhani ya mapepa layo ndi kuti ukoko boma lizitenga msonkho. Ndi kuti as a nation in general Forex ipita pasogolo tipindula ifeyo. Kodi tikuchedwa chani? Anzathu panopa mmene Russia ndi Ukraine akukanganirana malonda amene aja titha kutenga
chifukwa chokuti oladi surrogacy oladi ndi mwana wa mzungu wamuyika mwa munthu wakuda atulukabe mzungu ndiye sizoti kuzibwera akuda okhaokha iya. IVF ndiyoti susintha composition ya mwana uja leo all Bill Gates uja atafuna kubereka mwana alibe kazi olo mkazi wake sakubereka leo kabwera ku Malawi zimangofunika mapepala chifukwa choti mwana wa yeni ndena so akufuna so extortion chani ngati ku China kunoko zimatha kuvuta mwana uja usatuluka koma chifukwa choti amapanga operate on a legally gray area koma ikufunika kupanga black and white. Ineyo am for surrogacy. Ineyo nimati tivomereze. I think kujoni ziliko koma amafuna imene mati altruistic surrogacy yoti kuthandiza munthu ndipo ukhali wachibale something like that. Koma we should go full commercial and donor obwerawo ayesedwa ndikuti amene akufuna vange zinezo munthu akunena kuti should be 25 and over. Kaya mumenya kuti 21 and over. Ndikuti full that or kaya munena kuti abwerese 7 witnesses zanu zinezi koma aloleni anthu azikhala ndi ma options ngati amene wawo kuli ndalama koopsa and so far ni maiko ochepa amene akupanga zimenezi ifeyo titakuthamanga kupanga kuona market imene ndi kukhala powerhouse ndikupezeka kuti anzathu ndi kumabwera mbuyo ifeyo titapanga ka established reputation as the surrogacy capital of Africa. So far kulibe kujione kokha ndi kumene kuli tima semblances ta surrogacy komanso kusinafike ndine nditakhala kuti ndine wina wake big munthu woganiza bwino woti thinking forward nditakusegula tima avenues ngati zimene ndikulola kuti anthu atani anthu apange dola kulola kuti anthu apange chani akhali ma options kaya aminisa kaya charge kwa malesa ndikuti wosa mapita koma pena amene angathe asiye inu kupasa $100,000 ine wala said nditawita kontizi things I know you're married koma nditsidalama Tiyeni unyamula mimba ya big man ya Kanye West ne imagine I say utanyamula mimba ya Kanye West so mafuna zana ndifuna kudya doti ndifuna kumupyeza kumuzali nene ndifuna chiburger ngobis $10,000 yafika kwa account kumukuru ndikuti amba maslay queen town angavude muchitawira ndatuze chani ndabira mwana Chelsea ndikuti anthu atakumanga mansion koma ino muzi wanu manje ndikuthandiza anthu ena sizolepa kuchitika uhule sizotabwera kumene kuja kuzanyenga azimayi iya after all kumalawiko tikubereka azimayi atha kubereka kaye ana azitsilu zonse sizikulera so yayi ndicho mene tikulesera kuti ena abwere azatipase ndalama mungadziko ndicha in fact ine ndikuona ngati kuti with that process titakupeza ndalama kuposa zimene Fodya amabweresa ndalama zingati achimatimagulisa bani $300 million kuvutika amene zimbelo feteleza chaka chonse ati $300 million pachaka ndi munthu mmodzi umamenya $80,000 ndikubwera ndalama zingati mutali musegule chipata ineyo ndi moto mpaya ndimakonda kukutenga ninuyo kupita kwina kwake kuganiza mwakuya kuti musegule mavenues anu chifukwa anthu ena amayang'ana apa ine ndayima apa koma with me you go there you cross the line they like and subscribe kuti tima video tangadiri tizibwera kambiri cheers ine ndimakufira kaya munditukwana koma this will keep coming more information for you, my friend, because I, motherfucking Waterbury, loves you. Cheers.